Ia, ia le tua nei tae au fau. Ia o le tātou Paul Kalame Masani nei tae au taitas. Ia ua whaingoina. Ia o le malu tae au whaaleanganga. Ia o le ase i o tātou a mata mō mua sistalo. Ia o na tātou anga ia toi doa le tātou mata upo. Ia, i o vaile tua o le mātou tamā. Mātou te le whaia o se mea. E au noa malo mātou. Wala awa e mua i lau fio i le tae au nei. Le li ero mātou atua e mua lava na mātou whaftai atu i lau fio. Mamu mori atu le vi inga ma le taulanga o le loto whaftai i lau fio. Ina ua mātou aulia maine nei aso fau ma le malama o nei aso fau. Le nei aso wa e foa i le nei aso wa e whao popo mai. I aso lo mātou ola. Ao lo mātou no nofo mau wai le nei lalolangi e le tu mau lo mātou atua. Ua mawai atu le pō ma le pōni uri sa mātou mo moe ma maloro. Sa ngalo i a tei mātou. Sa mātou leiloa pe mātou toe au lia mai le nei aso fau ma le nei tai au fau lo mātou atua. Lea ua mātou wala fai mai le malama fau o le aso nei. O mea ia, o loo whamanatu mai e a te mātou, o loo soifua oe. A waele mawhai se poto, ma se hata mai o se tangata o na ia whelua ina. Le pouli uli, le malamalama, ma le malamalama e a ngai atu fo'i le pouli uli. Wana o lau fio. O au ngā luenga ia, o au ngā luenga mamana ia mai le amatanga, le fofoanga. O le nei lalolangi o lo mātou nonofo mau oi. Leo wa whamanatu mai e a te mātou olo soifua oe. Le li ero mātou atua. E le ai o se mea o ia te mātou te avatu i lau fio. Ua na o le leo lea. O roi to tonu o mātou ngutu ma o mātou tangata. Mātou te wha leo atu ai. Le vi inga ma le taulanga o le loto whaafitai i lau fio. Ia i le tae au le nei mau mātou whape atu. Ia matu avi, ia mavi, ia mavi ia o lau fio i le tae au nei tamā whaafitai mo le nei asofou whaafitai lo mātou ola tulu whaafitai le mānawa o le ola o lo e whasoa mai mo i mātou i le aso ma le aso lo mātou atua whaafitai fo i le tele ma le anoa i o mea ua uma o na e tāpena ma whaasauni mo i mātou mo le nei fo i aso lo mātou atua ia whaafitai mō mea uma lo mātou atua tamā ua masauni ma te tautala ma fola lau upu i le tae au nei. Ia o se ngā luenga e whaia fua pe au noa ma lau o fio. O le ala leo ua ma tatalo ai ma mua o na maa i atu i lau o fio i lau nofo ali i le langi lo mātou atua. Liu alo mai o fufonga. Ma e whesoa ni mai i a te mātou. Awa au noa malo wa nganga pa ia o se ngā luenga e whaia fua. Tamā au ina mailo wa nganga pa ia i le tae au nei. E wheta lai e moli o lau upu ia ai o fina ngalo maloto lo nu mautangata. Ai maise o lau e kalesia pa ia i le tae au nei lo mātou atua. Tau lava ina ia whao ngā mai o mangutu o mā leo wha ngāi o i fo i o mā lau lau whaiwa. Ia e wheta lai pea oe a nganga pa ia e mori o lau upu ma lau sa vali le tae au nei tamā mātatalo le whaunga e te whauai i mā ua o au mea whai ngā ruenga. Le whaunga lea e nā tia e i mā ua i lalo ifo li tafu e o lau sa tauro ai ali pea o lau fio. Le whaunga lea e ngau si ai ama uma. Le whaunga lea e solo ai le o whealu ai solo. E pei o se leo na tangi no mātou atua. Tamā, anga lelei mai lau o fio le amataina o nei Paul Kalame. Amataina e lau o fio, whai wina e lau o fio. Amaia, i o mawha pea i folawa, o i mā ua o au auna e lea o ngā. Ai e fo iatu mea uma le vi inga o le wha manu uma le whane tanga i lau o fio. E vi i ai o e nei maso uma, se i o atu i le whawawau lava. E lau suafa Yesu, le suafa mamalu, suafa maualunga, le suafa sidi ese, le suafa paia, e lau tele loloto, le suafa o lo tumu, i le alofa, ma le alofa muti vale, le suafa leo le matoli, o Yesu ke wiso, ua mata talo mavala, au atu ai nei tae afo.
Amene, ma amene, ma amen. Ia. La whaielo leo. Whai mawhonga tau mori suisunga le li whaatonu. Pastor Mike Bureta. Ia a mese foi nei au unanga Global Kingdom TV channel. Ia ma te whatalofa tuai maleanga whaaloalo. Ia ine nei tai au fau. Ia i o pa ia Samoa ia mese o lau tapua inga. Ia ine nei a sofo ua tātou au ni a mai le alofa maleanga lelei. Ia o le tātou tapa au i le langi. Ia o pa ia mausa mau whaingata Samoa. Ia le mwhaio na toi o iesa ma whamtaranga wa le ese poto. Ia masiata mai na te mwhaio na toi au wina o pa ia Samoa. Ia mai al pa ia o le tua le pa ia na fuai pa ia uma. Ia mate whatalo whatuai. Ia male anganga whaaro alo. Ia i nei tai au fau. Ia ma loso i fo manuia ma lo langi ma. Ia i le pa ia o si o tātou o tunu. Whaptos whatalo whale au whaingaruanga pa ia le tua. Ia o lo whapena o na whatuna paulia i tu e whio Aotearoa nei. Ia whapea tulu inga umo nei le rangi. Whea o e maua mai ele nei, Polokalame man nei, o nanga man nei, whasoa nei, tai au fau. Ia whatalo whatu maleanganga whaaloalo, ia te ori tangata o le tua. Ia malo wharitua nei, tai au fau, malo soi fua manuia, malo le whatoa toa. Ia i le ngā luenga le tua, whatalo whatu foi. Le au keusiano, ma le au whatutua uma nei, tai au fau, le au paia, le au pele, uso matua whawhine i le lii, le tino keriso ia fatalo fatu ia te oe i le nei tai au fau ia ma lor talo o lau te talo ia leo lo maua i pea i fo i le malosi susunga le ni fatonu ia mise le au fai ngā ruenga o lo whapenao na au o i mai ma ngaso soro mai fo i le aso ma le aso ia au wā lava ia le fola ine o le upu o le tala le lei o le malo le tua ia fia fatalo fatu foi o mapaanga ia le Global Kingdom TV channel ia i tulu inga umo nei le langi o fea o e mai moa mai ei o fea o e lalai ia nei asfou ia fatalo fatu ia te oe le uo pele ia i le nei tai au fou ia maloso i fua manuia ia le tua foi se fatalo fa ia i au na le tua mo la tu faritua le nei foi tu o le to vini le tua le alofa tu noa ia i mangele ia o Nehanga ia o West ia mamanukau ia fatalo fatu ia i to sunga faise au papeo to faritua ia le nei tai au fo maloso i fo manuia malo le langi mama ia ele fangaloina foi si o matou tamata tai ia e lia tawai ia o alala nei ma a fio te tonu o puapua i Amerika Samoa ia whatalo whatu ma whaelo e atu ia te ori tangata o le tua nei aso fou ua tātou au ria mai le lofa maleanga leo le tua ia e manatu ia o lo o maua pere soifua manuia male soifua lau lei ia lau sunga po e tamao ia o le kalesia o le tatalo ia i le whamalolonga le tua i le tino le mawhauwhau ia whapea le anganga le tatalo ia maua lau tō wha ia ua ia le tausia male whawhanga ina ia o le lafu mamoe ke riso Iesu ia i le nei tū lao le aso ia o se whaatalofa lea o se whaafeiloai ia e upa ia mausasa moa e mese le au whaingaronga totofia le tua le tino ke riso ia mese wo mapaanga ia le Global Kingdom TV channel ia i le nei tai a fo malo le soifo manuia ia malo le langi e mama ia tātou tele i anga i atu la i tātou mata upu ma le tātou whasoa le tai au nei fia momori atu ia le whaafitai i tātou sponsors la tau fo i ua whapenao na tu mai fo i o lātou tau au ia mai fo i le whesosoani ia ua lava ia le nei ala leo ma le nei ala ata ina ia tala ia tu ai pea ia matufa tu ai pea ia le upo le tua ia mali tala inga o le malo le tua
ia taipei la o le UP Group, money transfer, ia lea mātou te next door marsunga le pule marwhetua malpa ia le au whai ngā ruenga, ia le ngata fo I lea o le Serve with Love, catering, ia I man kau sunga le li pule marwhetua, ia mori atu le ngang whaktai tele le launga lango, ia I le nei tai a fo, le ngata I lea ia o le sunga, le si tatou sponsor lea o le Bravo Automobile, ia atalo fatu ma mori atu le ngang whaktai tele, ia I lau sunga, ia ma le whalitua, ia ma le pa ia o le au whainga ruenga nei tu la le aso pasa, ia o le atu ina atu lau sunga isi tatou sponsor ia taipei o na o leo tele o ma o tele ia suafa foi mai ngō company ia ele ngata ele o leo ia foi mai e kalesia a me se I sunga I whawhiangai ngā foi ma o la tau whalitua ia leo tutu mai foi le ao po le tau au ia e lango ina foi le Global Kingdom TV channel ia ratu ina tu I lau sunga ia na isi sponsor ia tutoi e te nai te silafia ia na ta hanga ilo le ele tatou whasoa nei tai au male ngā whaaloalo pasta ia le tua tai mole no ole au nanga tatou ali tours sunga ile la ferrenga ia timo male au fenga venga ia te ia le tua tu lango talo fatu po ile ministry on le lenga mo tangata uma in Australia sunga whakhenga ia vai male ia le li ministry ia whatalo fatu po ile tato Prince of Peace ia le tua ia tila le lei kirithi ma whato ia vai loa ia le kalisia ia le li ia tato suburb kitchens ia sunga le tamatai a ia tala ma le aunanga suburb kitchens tai tele lava pe foi le sunga le li ia wao ia kausua ma tato aunanga o le Manai Broadcasting Network I le West, Auckland West, tai tele I la utolangolango. Ia le tua. Ia whatasi ai ma le langolango le tatou loftu noa Pentecoso I Manurewa. Ia le taia ma langa whaloa. Ia le tua. Ia o mo le tua I toi whapopo atu I tatou sponsor ia. Ia le talo ia alfangia le tua ia tupu maola manuia fo ia le ngata o pisinisi ia e whapena ngā ruenga le tua ia malo le langolango vi ia le tua ia ele manatu o le a tatou anga I saolo le tatou mata upu le tai au le nei o le a maus tatou whamalosi ma se upu mo tatou le tai au nei le tusi leo o I saia lona mata upu e 5 ma le 5 o le foi upu la e ono ile foi ipo iva foi ipo ia le la ma fa so atu ai ia wa tatou li tai au ni manatu male tensionua o lo ia se fe au mo tatou o lo ia se fa manatu o lo ia tu tonu o vesesia ia mo tatou li tino ke iso male au fa tu tu ai li tai au nei ia o la se yo ma fa tau atu la foi ipo ia ono I sai 5 male 5 o lona foi ipo la e ono nga ile foi upu e iva o foi pula ia le la mafia fai tau atu o lo ia la ese tato famalosi ia ine nei tai a fo ia fa pela lona fai tauina ia o tousa ili ia Iova manu o mafai ona maua o ia o tou wala au ia te ia manu o lata mai o ia la foai e le ua mioleanga lona ala. Male tangata nga sala ia la foai e ia ona manatu. A ia foi mai ia Iova. Ona alofa mai lea o ia te ia. Ia foi mai I lo tātou watua. Awa nate matua faa ma ngaloina. Awa o manatu e le o tau manatu. O wala e le o to wala ua feta lai mai ai Iova awa e pe ona sili ona maualunga o le langi I le lalolangi e fa pea ona sili ona maualunga o wala
i o tau wala. Ma o manatu e sili i o tau manatu. Ia. O le upu le mo tātou. O to tonu o foi upu ia. O lo o iai se fe au. Ma se wha manatu. Ma se wha malosi. Mo oe lea e te mai moa mai le tae au nei. Ia mama ua foi ma pasta. Neanga o le fai mai le amatanga o le foi upu. Ia o tau sa ili ia Iova. Manu o maua o ia. O lona winga. O lo o wha manatu mai ei. Ia te oe maau ma i tātou uma ma le tino o ke riso. Le tangata ua whaaulaina, po le tangata ua ia talia Yesu, atoa foi ma le tangata na te le talia Yesu. Ma le tangata na te le talia le upua le atoa. O lo talia ina o le upu le atoa. O lo talia ina le nao Yesu. O lo talia ina le nao le afionga le atua. O lo talia ina le na o le atua. A o le ua e whalongo i le tae ao nei le upo le perfecta. Whai mai, ia outou sa ili ia Iova, manu o mawhai o na maua o ia. O lona winga, o le taimine nei ua tātou iai, ma le aso le nei. O le taimi ma le aso le ua tātou iai. O le taimi tātou te sa i lia ai Iova. Tātou te sa i lia ai le atua. Tātou te sa i lia ai Yesu. A o maua. O lona winga e tangia mai i le whai upu lea. O lona winga e ele taimi. E kaukele maua ai le atua. E le taimi tātou te sa ili atua ai i le atua. A wakako le maua. Lea la ua la patai mai ere. Ele upo le atua i le tae aunu nei mo oe lea ke mai mo mai. Ma ua lea ma te whaasoa atu. Ua ho i le kaimi ka kouke sa i lia ai i le atua. E leo se kaimi ka whao le kaimi nge ua kako iei. O le taimi tātou te sa ili ai le atua. Manu o le i le atua. O lona uinga e atangia mai le foi upu lea. E ele taimi kau ki sa ili a koi ua le se kua. Pe kau ki sa ili atua ai. Wa kako le lopo fea o iei le atua. O lona uinga a whai tātou te sa ilia le atua i le kaimi ngei. Le taimi le whai me foi upu manu o mawhai o na maua o ia. O lona uinga e mawhai langa kali mai le atua ia oe. E mawhai nga kali mai le atua ia mau. Aisea, langa le whai mai manu o iai o ia. O longa uinga o le i le atua. I le kaimi ngei. O le ala le taimi e taun tātou sa ilia i le atua. O le kaimi ngei. O le kaimi ngei o kako ke sa ilia i le atua. Mangu o le i le atua. Ai whawhepe a ke ua kuwai o kako le sa ilia. Kako koe sa ili aku i le atua awa le tia kua. E opposite le mele. O le kaimi ngei o kako i. O le kaimi o kako sa ilia o le atua. E leo se kaimi ka whao. Ke rusiano ma oele ke mai moa mai le tae au ngi. O le whamalosi le mo kako. A whai lewa e tali ia Yesu. Le au ke rusiano ma le au whatuatua le tae au ngi. Sa ili pea. Sa ili pea. Sa ili pea. Whawheon kako sa ili le tu. E ma koi mangingo le fionga pa ia le tu. Kau ki sa ili i le tatalo. Kau ki sa ili i le anapongi. Mangu o le iei. O lona wia e whauringa mai. E ele taimi e kau e sa ili atua i tangata le atua o le maua. Po ua fio ese le atua. Langa e fwoi tangata whapenga le kongu i le fionga pa ia le atua. O le kaimi ia ngā fio ese ai le atua. Fio e koe sa ili aku le akua o le se kua. Ua le se kua ua fio ese le atua. A leo e whaalongo e whamai sa ili manu o maua o ia o longo winga o le ile atua le kaimi ngai a kako ngofora ma kako mafafau i fuafuanga ma plana le atua i le anga i luma i le mele tatu te anga i
e ai la le kai e ko sa ili ko le ska ko kuai wa ai o I kuai ona e sa ili ia le tua sa ili kai mi ngai o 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 ka ko o kai mi ngai o tino ke uso sa ili pea manu o ye o ia o longo winga ele kai mi e umai ele kai mi plan le tu ele kai mi umai ele kai mi fa mukai ele tai mi fa ngatai o mai le oki ma le vala au kasi nga kai le nga le famele fi ngo pa ia le tu ele ko vala au mai sisi pe vivi mai sisi ku nga mau le e kau ke o umai ai o ka ko uma o ka ko au wala le o le oti kau ke ui umai le famele fi ngo pa ia le tu le famai ia isi perfecta ma tupu famai o le au wala o le lalo langi o le ale au wala o le lalo langi uma ui le oki o ele ke mai moa mai ma ua le maki whaasoa aku le au whaatua ma le kinu le tino ke riso ai mai se foi o enga ke mai moa mai e te le talia ina Yesu e le o lou I loa ke le kanga lau ke loa ala ke le fia kalia ai sea langa le manga o ku ure kuinga ngau ure kingo lai o lai o tangata ua ia kalia Yesu ua whaasa kaulo le kingo maonga kuinga ngau tangata ngā lea ko anga sa ili ko anga kakalo to anga e anga pongi o fa penga e fa ola ingar ka usanga lenga e ka fa ole ai ola le upu le fa mai ma tai oe e ono fo ipo to suma to ia mua isa ili le malo o le atua malanga ami o kong o nga fa o popo mai leo me ngai ke manga o ai sa ili Yehova manu o maua o ia foi mua le o tala no ato e lua la me le family foi mua le fa mai ia o tousa ili ya Yehova manu o mafai o na maua o ia e me ala le ngo fai le no fai tu o tsa talo fa mai ia o tou wala au ia te ia manu o lata mai o ia dala winga le upu o tou wala au ia Yehova manu o lata mai o ia ole tatalo ole worship ole anapongi wala au ile tuai mea o mea e te wala au ai e te wala au le tatalo e te wala au le anapongi e te wala au le worship pe ai alu e te tapua I le tu e maka ko ai kongo lo fale ele fa pe fa ko ai alu e fai o umalola I loku la sanga sa fole e ka fa o ele ko sa idea yo fale le fa manu o mau o ia ele nga o le farsa ke mau ai le tua e ke mau foi kongo lo fale e maka lai ko kongo le o lo fale nanga o le tua o Yehova e a fio I so se mea le fa mai e tavita o ke alu e fea o ke sola e fea ai lo nganga o ke alu e o ke sola e fea yo luma pe faingi o apa au mafelele ai solo I kuru inga la langi nge ke yai pe eli so moenga I se oli e ke yai ho e vai ene le mata utia o le tua le tatu te au onga I le fa mai foi ipu le mata foi ipu le sa ili manu o maua o le fasili o e maua Yehova le e ala ngo ele maua langa kele o sa ilia e ala ngo ele maua langa kele o vala au ye au le fa mai manu o maua o ia manu o lata mai o ia a faila e kele o sa ilia ia kua kuia oi fai kalia oi a lewe fa alongo le upo le tua le tai au ni sa ili Yehova le tua sa ili le malo le tua malana ami o tonu sa ili mua ai vai le maunga nga ele upunga seek first the kingdom of God and his righteousness sa ili mua au le fa mai sa ili ia Yehova manu o maua o ia ia foi pula le momo le o pasta ne o fa so tu foi pu mo le ia vi ele tu ni chai
tuina tu la sunga la fo sa so so ni fo ipule le o amata atuai melenga fa lo pas ile tu malo fa so malo fo ile tato ainga pale maliva engol tayao ya vi ile tu leso e sa lo matango fia na wana fia ngale tu mo tato le aso le wa tato savelia le fei pono o fei mo o tato pasoa na ile tu te maua le isa ya lom tau lima suma lima lo fei pono anga ila lo fei poiva ile ri ya la mate ya ile fei pono isa le matango fia wa inga ye au mai le fia ngale tu o le sa ili ma le vala au ia Iova. Haleluia. O le si laina le amwhai o na matua i mamawhai le whai tau nei tai au manu o mawhai o na maua o ia. Amen. So i to tonu lao le fionga le atua. E tele mea na whaatonu wina e Yesu o na so e whai. E tasi ale mea le whai mai Yesu e sa ili. O le atua, o Iova. Marana ami o tonu. Amen. A leo tatou whai tau atu tai au nei. Whai mai ia o tou sa ili a Iova. Manu. O lono winga. A leo toi maus taimi. Amen. Manu o mawhai o na maua o ia. Ai mawhai on tatou maua Iova. Pea tatou sa ili. Amen. Tatou tele maua Iova. Pea tatou le sa ili. Amen. E lata mai o ia. Pea tatou wala au ia te ia. E a tatou le wala au ia te ia. E le mawhai o na lata mai o ia. Mana ia i o nei upu ia. Manu. Manu o mawhai. Manu o lata mai o ia. Ro ia luia. Ai lua la ia requirements. Sa ili wala au. Seek Jehovah. Call upon him. Wa ia le manai o le fionga le to mo tatou ni tai oa. Ia o tou sa ili a Iova manu. Amen. O mawhai o na maua o ia. Taimi lei sa ili. Manu wa o mawhai o na tatou maua o ia. Hallelujah. Taimi lei. Glory. Ia tatou wal awatu ia te ia. Manu wa o lata mai o ia. Ia malanga whalua. Ia le tu. Mai ke le vai ngale, mai ke o tele o nei te mai upu fa pe. Ole wi nga ia. Amen. A tato koe vai le upu fa pe ole manu. O longo wi. O le ile taimi. O le give us a time. O le mango ile kaimi. Pe a koe pe a toi fama tala ma break down le upu le o le manu. O le ile taimi. O le ile avangoa. Le avangoa. Amen. We have the privilege. Yeah. Amen. Amen. Praise the Lord. Wa vai le mata ngo fio le upu le tu. Ngi kama I kasisi fai upu le mata na no atu. Ya anga le tu le anga o le tu ia te o le te mai mo mai le tai au ne. Ia fai lo atu e le tu ni mesili. Wala ngai foi le upu fa pe ngane ni. Le sili, male sili. Wai le ave le upu wa. Ave le tu. O ka ko i o tato o tangata. O le tua i o le tua. E le se kukusa male tua. Only God himself. E le se kukusa male tua o le kua. God is God. E le se kukusa male kua pe fa mai ia perfecto Isaia. Oi e se kua kukusa ma oi. Vi ia le tua mai sa paki vi e le tua. Ile upo le tua ni tai au. Ia le tua. Praise the Lord. Amen. Ia le tua. Ia. Fa mai lola ia. Manu o maua, manu o lata mai. O longa winga. O le ka ko avango. Ia pe fa pe o le tato avano. Awara ku o kele. Wa kele loa ia ka faolo matangata. O ngale sa ilia lo. Pat o le ka ko avango. Pa tor ka ko avango.
it's short of time. Time is short. Wa po kai. Ile o se kai mi le ke ka fao ile anga. Wa po kai. La so matoina. Ole upule ye ile pesa wala ngale o mo na fa sol sa ili male pala au. Manu o mafai while we can. Wow. Ele nga ole va nola. Wa uti taimi wa sa au naso. Amen. Le ai sa mani ai toton. Manu o mafai. Ona mau o ia. Manu o lata mai o ia. Yeah, vi ele tua. Malanga falo. You better watch out. Time is short. Time is running out. Ora manga yanga. Fa popo ku kamale manu. Le upule i. Le ka ko kan. But wo popo. Ka ko mai fa penga. Inga ia prepare ourselves. Inga ia ka penga inga ika ko ia so uma. Not only Sunday. Langa ke siano. Ngal fia o mera sa lu le kangi o farsa. Ia nga ku mere ku ma farsa on Monday. Ia ko foi fia. Ilonga lifestyle ku ai dia. Pata le fa manga ku mai time is short. Ya, ia tu fa melola iole. Polis foi pu le la ma la foi mai. Fai mai. Ia la fo ai ele ua mio leanga no na male tangata ang sala ia la fo ia ona manatu. Ia fo mai ia yo ona rofa mai le o ia che ia fo mai I lo tatou atu awa na te matua fa manga loina. Anga ia la io fo ipule. La ko fia fo ina ilunga fa sipsi. O fe sili le la fo ia ilunga fo ipule wa le fa mai sa ili. Mavala au. Ile atua. Mangu o maua, mangu o laka mai. O le fesili. O ke fai ai lunga I. How? How? E fa fea ona tatou sa ilia I ova le atua. Le fa meri fo ipu mua. O e ono. Fa fea on kako sa ilia. Ia I ova le atua pe a fai o le maua. Fa fea kako sa ilia. Le ala e kani ila fo ipu lea. Ia kali fo ipo fitu fo ipo ongo. Fa mai ia e la fo ele ua mio leanga lonala. Oe ma umai tato uma. Le waka ko fa longo ile upo le tua ile tai aune. Le ala wakali ila fo ipo le fiku ila ofisini. Pe ona fai mai fo ipo ono sa ili. Manu o maua o ia vala au manu o lata mai o ia fa pe fea. Fa pe fea o nga sa ili. Fa pe fea o nga vala au. Le ala wakali merfo ipu. Ia la foa ilo ala. La foa ila wa mio. La foa ila wa mio leanga. La foa ia wala leanga. O le meanga le mana o ia. Il fo ipu lea. O le ala watali e tu lola il fo ipu le fiku ilunga. Il fo ipu e ongo. La fa mai ke sa ili. Ma e vala au ia I o mangu o laka mai o ia. Le ala u fa mangingo mai lalo il fo ipu fitu. Ia la fo ida ia au wa mio le anga mo wala le anga uma. Le vaenga mo la fo. Ia nga fa mangaku ko ia. Le upo le tu le fa mai ia la fo e le wa mio le anga lona ala. O ama fa pe I mai la wa mi. Fa pe I mai ta to wa mi. O kako a mio lelei, po kako a mio leanga. A fai o ngai ke a mio lelei se tu routa e au ni. Don't worry. Ngawa already la fo ai o wala leanga. Ia ma ua foi. Pe a fai a lewa tatu tono whaotanga. Lewa kako kali ia na leli. Kako kali ia iova. Lewa kako la fo. Me lewa kako fie kako o mai kokong. Tatou te au na I lea tua. Aisha leanga wa kako la fo o kako wala leanga. Ka ilo fo io wala pe kupusa mahala o kankare kaukala. O le makua I whaapukunga I le uranga sa olai. Ta ilo fo io wala io ua. Ia, wai. Alanga mongi ia ma. O le mori mau o lau mori mau ola I lisi tangata. Wha ola inga I lisi tangata. A le wha mai la fo ai. Se sa mo la fo ai. A whai fo io isi se o mai mo me tai au ni. Nga kele I la fo ia o ngā ala leanga.
manga mio leanga ele o kai aungi le o fa longo ele upo le tua e ke la foa i ia ala leanga ngai ke ui ai ma ke le fa masingo a kua oe i o wala po le arko inga ala po fe le ala ngai ke ui ai leanga sa ma ui mai foi ma ua sa au ola ai foi ia le mau wala leanga ngo ola ai ke le fika ua ko ia ke o kona ngai makanga o ngala umango ui mai ai le fo moli mau pasa ele ililo mea ngai si le fanga le tu ele o lilo le ai ma se me o lilo i ala nga ui ko fo kanga ngai kaukala ala leanga uma le se me leanga ele io o ye le o langa ale fa mai ia e la foai a mio leanga mahala nga ke ui vesili kai au o fele ala nga ke ui le ngai lua ala le kau kala le fiong pa ia le tua o le ala va api ma le ala va kele e ke lo le ala le o ma ui ma pasa le o ma ui le ala va api fa fe o ele te mai mo me tai o fe le ala nga ke ui a fai o nga ke ui le ala va api a ma se popo i vi e le tua ka ko uma ai sia langa o le ala nga ka waku li manguia ai a fai o le te mai moa mai le tai au ni o le ke ui le ala va kele le ala ufa mangaku mai le upo le tua la foi na foi le ala nga ai sia langa o le ala va kele kau aku le malaya e kau aku le pafi fini la oe le wa fa longo le upo le tua le kai ngai fa mai la foi o wala la foi ala o tanga ta mio le anga ele ui se kanga ka mio le anga i le wala va piapi dia ai sia langa le fia ui ai nga o kanga ka o sala mo e ui i le ala va pipi dia e ui e fainga ka le wala ele maunga i fo le vang e kele ai a kangu kungukora au ma alama maunga me fa penga alai lo le ma fa fo tanga tale ui i le tanga ta sala mo o kuo popo nga pe famela po skolo po o tuo popo nga tele o lo ia ile manguia au ile wala le ui awari ia maka kaila ko musika e vakele a olonga ka unga o le paafi e fa va ale fa mai la foi ia fili ne o fa longo di tai au ni fesidi o fe o ala ia le ngai ke ui langa le ka umele ale fa mai ia kusi la foi ya la tanga ta mio le ngala foi e o le si fa wa mai la foi po fa mai lola ia male tangata nga sala ia la fo ia ona manatu ka ko uma tangata nga sala mai ara fiong pa ia le tu roma ko fo po lu fito wa nga sala tangata uma o le au le vi inga me le tu ka ko uma tangata nga sala ale fa mai ia la fo ile nga sala foi pu le fito fo mai male tangata nga sala ia la fo ia ona manatu me ale le maua e lua me ale fa me ala fo ole ala male manatu tanga sala kele o tanga tai ia un atu pulanga ngi uka ko se ole fai mangaku i o tanga se fa pe se o kinga karinga le olinga ya kinga i pe o karinga langa e kinga o karinga a fe o ngai kinga la ngai kinga le pumong ia a fe mai e fe u talingo tangata ia nga ku pulanga ngi mar ke mingi uka ko fe u kalingo ka fa no lo po le tu ia e ka lo fa ia ke o leu e fa lo mai la fo ai o manatu vai o mangaku o tangata anga sala e mangaku fa sautili e manatu fa maualunga o mangaku ai o tele ai o keusiano o resi kanga ke kele loanga mea mauanga mea le leine nga luanga mea fa penga vai le mangaku fangi fongo me vonga e kale sia ma ainga mangu e vai mangaku o kamanga ile manga e fia ko ilalo long mangaku se mangaku o se si ko inga makua le ko kongo le ainga e ko inga le o singa mai alonga la wao le ko kongo le ainga e fai fongo ma mea o le ainga e manga o akamai ia fai ar mea la loko i ole manatu
o le manatu fa'a maualuga a o le fa mai ia la foa'i la na foa'i o le agasala le mea o le manatu o le loko ua fa'a maualuga le loko o le loto tangata loto fa'a maualuga ia na foa'i o wala ala o tangata mi o le anga la foa'i o manatu me ia lua le manga oe a foi le la foa'i le awala lea ka ko ke sa ilia ai ova le tu le lunga foi po ono ka kikilo la le sila mele le fa mai foi fo mai mai a ia foi mai I lota to wali woia fa mai ia la foa'i male tangata ngasala ia la foa'i ia ona manatu a ia foi mai ia Iova wo vai le mele fa mai foi o lau sa ilinga lea lewa e sa ili ai lewa e vala au ai la foa'i uma me ia pe o no fai atu la foa'i o wala la foa'i o manatu uso foi mai ai Iova o le au wala lea e te sa ilia ai le atua o le au wala le te vala au ai I le atua o nga e la foa'i le o manatu la foa'i o wala au feke adu foi mai ai Iova langa ngai ke sa ilia foi mai la ia jai au ne a fai o le ki mai mo mai o le wala au uso foi mai lo la ia vi ia le atua foi mai o le uso o le tua fine ile ali foi mai la foa'i me la foa'i o wala alu ese male awala va kele ngai ke ui sau I foi mai se fa singo ku awala va pia ka ko ui umai nga e ta watu I le manu le fa mera pa skoro po ngai tele ta to te sau to I le manu I kere alu fide mu le manu a le ui po ngam fainka kele mo le manu fa fe asia fa fe nga mo Yesu manu fa fenga mau e pe teu mangu fa fenga mau le au so le mangu fa si o kia le pelu fa sa kaulo va vai ese o la ko ulu se kulo ele fa ngo fi le fa mela poskolo paulo le poskolo le kulo le va vai ese no ngau o po ngai tele ta to te sao to I ni mangu ke o siano mala o fa kokua oi ngā kau ke hui le tangata ua sala mo le tangata e fia sao I le manguia ka ko ui poponga kau ke uia poponga pe ia le kala le kusi le kalesia persecuted church I kalesia le kua e fasiokia le kalesia ke visi ia ka ko awala ngai le manguia pe un famela poso kolo paulo le fama I la fo I la meia ia e foi mai ai le se fa uma ko abas yang ko foi le fai so finalo ia foi mai ia Iova o vai lá le mena e foi mai lola I le atua inga uma e la foi me ia pe o faia o wala malo manatu foi mai lola ia vai le foi mai ia Iova ona lofa mai ai le o ia ke oi vai de manga ia lo ko foi mai lo to foi mai I le atua o nga lofa lola I o le ko ia o ma ua maka ko uma o ko uma le ku ke mai mo me le tai au ni le tino ke iso o uso ma tu fa fini le ali ia le au pa ia ma le au pele le au fatu tu le tai au ni le o fa longo le upo le tua na foi le o meanga aya ai foi mai la I le tu foi mai ia Yesu o nga lofa mai ai le o ia te o ma o mai tato fa vai fa le foi le ngata la o nga lofa fa mai ona lofa mai ai le o ia te o po ma o mai ka ko uma fa mai ia foi mai I lota to tua awana te matua fa mangaloinga lea fa mangaloinga ka ko anga sala ma mio le anga uma
mala leanga uma lenga kako ui ai mo kako mangaku fa maulunga uma lenga ai le fa me fa mangalo ai ele akua pe kako foi mai alofa o ia te ia pe e foi mai ngake fa mangalo inga a tato wanga sala uma pe kako foi mai ina uma nga kako la fo ila me ala mama natu fa mawalunga tangata ole awala nga le kau kisa ili ai o vale kau kala foi poong ia mafa fai sau filifilinga tatau le tai au nei fai ke le ila fo ia mangaku maala leanga ma leanga sala e fo i mai ile tua o nga lofa mai lo le o ia ke oi ma fa mangalo i tatou mai akako a mio leanga manga sala me uma fai o le ke fa longo ele upo le tua ele kuau me nga fai ia ola o ala nga filfilinga alofa le upo le tua e ke oi alofa le tua e ke oi foi mai le ali le fa mai foi mai le ali ai se lenga alofa o ia ke oi alofa le ali le tua ia ke oi ma uma i kako uma foi mai o ke alofa ia ke oi foi mai nga o tanga tem fai ngo fa manga lo wanga sala uma ia vi ele tu ne ta pasta ia le o matu foi pula ia le tu ne ta lo le tu fai la sunga toina ma lo foi fa so tai tu foi tato ai nga le ia le tu pale ni ta o lo ta nei o lo waso nei o lo timing nei te fa fonga i le fetalai mai o le tu ia o to loto mo to finangalo o le mali o le mele o tato ia le tinu na mata mai fai mai ia o to sa ili ia o to vala au ale ka ko i fai po fitu ai sa we lu tanga tale u tala no me fai po fitu fai mai ia la fwa i le wa mio leanga lonal tanga ka mo male tanga tanga sala ia la fwa i ia ona manatu ia la fwa le wa mio leanga lonal amen ala leanga ala e fano ai no wingo tato wala o tato le fa fanonga praise the lord o tato le malaya o ala o le tua o tato le manuia praise the lord mai la le tala tuspa ia tangata mua ia la fuai ele wa mio leanga lunala tangata lona lua male tangata anga sala ia la fuai ia ona manatu praise the lord fa sorto manatu fasio tangata manatu fa tuku masenga manatu fa tuku le misa ai manatu leanga no ingo tatu wala mo tatu manatu sila fia ele tu ele tu praise the lord ai foi mai ai ova o le taimi a tatu te foi mai ai ova e alofa mai o ia te tatou ele tu tala tu spai foi pule fitu ai foi mai ai ova ona alofa mai le o ia te ia po tangata le la foi mai tangata le la foi lona la leanga tangata le la foi lona manatu leanga ia foi mai lo tatou tu awana te matua fa banga lona wow amen lo ingo tatou wala leanga tatou manatu leanga lava o le taimi tatou te foi mai ai le tua i lo tatou oli nate matua fa ama ngaluina o tatou manatu leanga o tatou wala leanga le tangata mio leanga le tangata ngasala malanga fa lo ele tu ele tu Pastor manga yo le vai ngalia io le wa tato va vai nei le upo le tua haleluya le tio fai me le upo e ola o le upo moni e le se pepelo le upo le tua haleluya o le upo moni o le upo ola o le upo e kaunga ko sa o le upo le tua o le fa pi o le upo le tua e kaunga ka sa o le upo le tua ai va vai foi lai le mele fa mai foi mai
o le tangata le ua le mele o tupu tangata le o ia la fo i me o ngala le anga mo na manatu le anga mo manatu fa ma o le ko inga kanga le o le tangata o sala mo o le tangata o fia ola o le lava ola i o le lava ola i le wala le mangofo i mangaku vi o le tangata o sala mo wala fo i ma meanga o longa winga o le pe o se mystery vo le tala o longa winga o le wai lo le tangata le upo e ola ai po le upo le tu o le tangata la le wala fo i o le kanga ka o sala mo mongi ya wala fo i ku inga ngau ma me o le olanga ngi le nga ko material things me fa penga le nga ngau ile loko ia ma le ku inga ngau o le kingo tu ina nau o le tino le kele o mau ku inga ngau le kingo le kau kala i kartia e lima se foru fiku lele a le fa mai la le kartia nga e lima o ile ko e fai ku inga ngau nga ele fai mo la tau le malo le tua o va le kanga kai sala mo mala fo o longa winga o le kanga le wonga mau le malo le tangata le wala fo ai vai foi lei o le vala au fam ele fam ki se se loku e ke ele fam ke foi mele loku le make loku e po se si loku o ai le fam ke foi le ali foi le atua la nga le ma fai se loku nga o nga lo fai a oi ele ma fai se loku o fa ma nga lo o fa sala oi nga o Yesu amalona tama le atua lewa e sara moma e fo i mai e nanga le fa mai o le alofa ma le fa manga lo inga o nga sa fa mai ai o ne mo ta upu e fa ngai ke mo ai nga fa mai o le atua o le alofa lava ia me nga ka o le alofa mongi o le alofa e le fa tua o ia le alofa le ka kala ele fiongo pa ia le atua alofa mai le atua nga ia au winga mai lo nga alo pele ko kas alofa le lalo langi ele alofa mai se loku langa ke minga ele se loku ko sa Yesu fa ku langa e kare sia ile matai o furu on le nga fai e apete ele fa pe lava ona no fa mai o le atua ile kare sia le ai o le lalo langi ai ko inga ka kai ko kongo lalo langi e kumula i kamai tangata mi o le anga tangata ie ui ala ia ma tangata loko loko le anga loko fa maua loko le fa mangalo kele ko inga loko loko ele lea o le kamui o mea umanga le anga o le loko o le ki le o le tangata o i le fia e fia fa fo ai le fia suia fa fo le ma fa le loto o le tangata le makana o ko foi le sipo ale manga ia foi mai leli ai foi mai lo la leli ia lo fa ia ne pe un famere kusi le io o le tua o le lo fa la vai lua fa mai ngake fa manga lo inga fa manga lo le fa manga lo ka ko nga sala uma le fa me foi tusi le a Ioane fa mai o ia sa atu lo na ola ina ia oti ua malingi foi lona toto pa ia ina ia fa mangalo ina ai ma fa mama ina ai tato wonsa ia le tua mai se popo mai se paki vi ele tua ni tai sa lo le si foi punga fa mai awa o manatu ele o to manatu o wala ele o tau wala o fetala mai ai o le ala o fa mangingo le mai o manatu maala o le tangata ele o le fina ngalo nga ele o le ala nga o le atua ese ele kukusa ai ia kele ka ka fa mai o ke alwaku ke alu wa fe o le ala wingo na me o ya manatu nga a faila fai aku plan mo manga ku nga o le menga ka o fa ma wolunga le fa me ia fi mo pa ia le tu a fai o ingi o plan mangi o fofuanga fa penga o le ale me ta tu fai ka ko ku mo le tua ka ko ku i le tua
o mangaku mo ka ko mangaku isia langa ele o fina ngalo nga le tu ese mangaku ka ese fina ngalo le tu pa le o fai ka ko fo nga ma ke o i Samoa oyoko mako malomo ko mo ka ba ila so ka me ya so me pa pena o fuanga fa pena mo tato manatu fa pena o le ke siano le ke machangi ka ko ile tu ka kalo wala au ile tu sa ili ile tu e ku la ni fuanga le ainga ma me fa pena ka ko ave mo la ngo le fa mai o to manatu mo to wala ia ese mangaku mal finga lo le tu ia pe sia ule fa popo ko i foi pure pasta to ile tu au fuanga mo manatu ma me fa pena au ka ke fa ma wolu ke o fai ke o le songa ia o kala ku kai au para me tu na ku ia male nga fa lo pasta amen moli ma fa mauni ia me o tutupu o tato moli mauni le tele o tapenanga o fuafuanga ai le taunu ia vi ele tu ono le manatu o tangata ia vi ele di ia wala o tangata ia galo o le tua ia ese o manatu ia vi ele di ese o nala ia la fe mai le fe pule valu le la tato mei ese mai ai au wa o manatu ele o to manatu ele di o wala ele o to wala ua fitalai mai ai Yehova praise the Lord tala le isa el nu ia ia e fa penga uma se tanga la ku tal no che uma le a le fitalai mai o mai no le ole perfect pelo benna ia ele tu ia tanga te fa pena fila to mo na fa ia mai le tu o te tawa tu ia te oi me le fa pe ia a ole upu mo ole nganga ole tu e tala no ile nganga ole tanga ua fitalai mai ai o amen de lupo isaia lu ele o upu isaia ele o upu perfecta a ole fionga mai ia Yehova a wa o manatu ele o to manatu amen o wala ele o to wala haleluya ia patafa bonita ia taolo fe mun fa mai awa e pei ona sili ona mawalunga o le langi le rangi ua fa pea ona sili ona mawalunga o wala i o to wala ma o to manatu e sili i o to manatu le lawa mai lola i ele tuar fa kai inga e pei ona mawalunga o le langi male le langi e fa pe nga o nga sili vale upu lo fa nga mai ele tu aki kilo foi la i places i o ka mai ole langi male la langi ole langi e fio ai le tua ole la langi le ka fa o ka koma ngofo wa va ai le sili esse ole male makango fio le upo le tua fa mai o i sei perfecto foi le fa mai o lo ngofo ali i o fea ole langi o vai ku fea e ku le mere ko ke fea i makako ngofo ai vai la o eu wala ngai ke e ke le ua ka mai vai o le akuai amen e ke le ua e ka mai vai o le tua sei ku lo ia e uma se kala fa ka wa le fa mai sei o sei foi o ngaupunga ka mai o le langi o lo ngofo ali ile o le lalo langi le ka ke ngofo i maka ko fa longa ka kai ma fa iro ka ko fia poko i lalo le lalo langi fa mai o me ku ia vai o le le wa sa wi fa kai ngai mai e pei o le langi le foi le sili ese o mangaku o le tu ilo o ko na fa kuskus ala wa ka mai le langi ma le lalo wai le le lalo langi o le ile au sa ili ai o vai
le la lo I tangata le ka ko I a o I le langi le wa ka uma I fo I pule iwa o ngale fio anga le tu a le o I fa pengala e fa penga o nga sili o le fina ngalo le tua maonga mangaku I mangaku o ele ke mai moa mai mangaku o kanga kai fa soa e sili ese fo ila ala o Yehova le atua lea le afio le langi longa ngofo ali I ala o ele te mai moa mai ma ala o tangata I e fa soa ia o foi punga iva o se mea fua ile sila fanga pa ia le atua o e ma ile mea le kau ke ngofo o fuala le maunga fa pe o le langi o ngofo ali o le atua le mea le kau ke feo ai maka ku fa longa ka o le mea ku ai o le atua ia it's a warning for all of us be careful watch out Wai lava oi se vai ngol ka mai va watch out ia via le tu ne cha o por salon ia pasa tai tete ta choi tai ai ta choi se tamata mai vai o le tu ia ko kalieri le fe ko ni via le tu ma cha mo fiero po de tu ese le monio fionga le tu a fafunga mai tato ainga la sunga le tinu ya tato fai tau mo le manino fai tau mo le malama ia le tu mai a wai pei ona sili no winga e sili atu le mea le fio ile tu ngai lo le mea le ka ko ke ai sili la ona maulunga ya fuala ai kere lo ali le ka sila fio le ale ma maule lo ku ngai runga no fo ali o le tu o le vai ngana e mo ko I le mo fai se poto o le tangata le poko le sa I le romi le nga o le poko le sa I le romi le famele fio mo pa ia le tu o le poko fa ke mong amen o e poko le sa I le poto le ka ukala ia ko po mo ta ko li o le poko mai lunga o le poto e mama amen ia le mela nga e fiu le o ye se poto stangata le o ia I se poto ma se lo o se tangata amen ina ngo foanga le anga I loa e ngai loa apostolo Paulo le ngo foanga le fa toto nga ka o apostolo le langi toto o ngai fio e le ngo foali I o le tu ya le kau ka le fa linga le ngo foanga le male idea mai le o I siang sala le o I se mele anga le sao ko se kanga ke fai se ambio le anga ka kai fu o me va pe amen e pa ia le le ngo foanga ma le fio anga o le tu ile sao I se mele anga ma siang sala amen ia ko ke le lo po le only God knows hallelujah ia ai lo le ka ko I lo tato fa tu amen pe o ngai lo pa ia mana nga fa lo pas amen al ma ko anga lo sili lo sunga to ina le tino fa fo mal tato ai le anga lewa o lewa tala no ba le upo le tu mo I tato amen le wo fetala I mai le tu mo I tato tai al e peila ona silio na mawalungo le langi le lalo langi le fa mai le sunga to ina ele mafai se poto ona sai lia po le ale umi o le vale e fa pena la le ona silio manatu le tu yo tato manatu maala o le tu yo tato amen sili ona mawalungo le langi ile la langi o fa pe fo yo na silio na mawalunga o wala yo o to wala ma o manatu e sili I yo o to manatu amen o no inga o mea o mai manatu ia I tato tangata e confirm mai lunga amen morning fa ma oni past e confirm mai lunga e lo tato tupu sili o Yehova le ia mala nga falo ia le tu le o ma ka foi le mata ngo fio le upo le tu mai le amakanga mai foi pu o ne fa mai sa I manu o mau no winga le sis ke mi ka sai dia ia
onga o le kako o le ko soifuanga ma so ma fo yo la marcha so yai le kingo ngi ma le ola ni o le si mea o le si mystery le le soifuanga o tato o le malanga maliu ma le no one knows le loa se si o kako ke me vala au fa fu se i mai ile tu e ala le maliu ma le oki ala wo e maua fa fenga e maua we la fo ia la ia e me la fo ia ala leanga ma leanga sala ma tu ina nau o le tino e la fo uma o e la fo ia leo e fo i mai le ali o e fo i mai i le atua ai sia leanga o ia e le ngaka i ngā lofa ia ke o e leanga o le atua fai mai le whengo pa ia le atua kusi le mo mo i one me tau pui wha fai mai o le atua o le alofa lava ia lua fa mai o ia na te wha ma ngaloinga oe nga ke wha ma ngaloinga au ma tatou wanga sala uma i le ai ma seisi e ma whai o ma whaia le mea lea o le wha ma ngalo wanga sala nga o le tu ai sea leanga ia au inga mai lo ngalo pele ko kasi o Yesu ke uso e ka penga le taulanga i lunga o le tatau o longa kingo malonga koko pa ia lenga whakawai oe whakawai au whakawai ka kou o e sila fia o lo kau o le koko pa ia o ke uso Yesu o le maspua i kaunga ka e le whatau wina e le atua ki nganga whamai le atua o le a ke au le auro ma le aurio e le whakaua i e le kua oe ma uma i kako uma i se auro po o se aurio o le ale mea whakau i le atua kako nga whakau le koko pa ia o longa alo o Yesu ke uso Nya la we fa longo ye le tai au. O se koi fa mangaku mo oe le tino ke riso ne au fa atua o le uso ma le tua fa fine i le tai au le au pa ia ma le au pele. Le we fa longo le upu. Keep on seeking. Awang e manatu we kari ai su le. So e pe vala au pe. Maintain pe. Lo fatu tua ma lo tato fatu tua lenga le uka ko ye yaso waso e ngata ai e uka ko vai me o kupu around us al mea le upo le tua famalosi ai oi le uso tua fine famalosi ma ua famalosi tato tino ke uso inga ia ka ofilo ka ko fa ko ia maintain lo tato fatu tua o le ala le matangofia le o ka ko mafuka e tau longo to i pele upo le tua ia oe mai ka ko uma ma uafo ina ia tupu lo tato fatu au angi pelo tato fatu au fo e ke anga ka ke fa longo mai i se fa so mo peke mo misia o lo le fa longo ngi ya so ai lo o le upu le nga mo oe le ya so ia e malo le usa malo le fa malos o le upu mo ka ko ina ia fa malo sia le tino ke uso ia kasi ka ko kasi ka ko awang i fa pe i fo le vai o le maka o le isu o le nguku kuro neanga o ka ko uma le ka ke pipi i le tino le kingo kasi kingo o le vai o le lima o le isu kulo o le ulu o le pipi kingo kas oi o te ato ali o Yesu Kristo ia pe se aula le to fa popo ko wale o mar ka kusi pas ia le to ia le au o som ko fa finge ia ne tu la le som le na fa lo ia mo le atu le fa malo tato le vai o le aso o le vai o le tai au ia te ronei amene ele fa no ino lo taimi ia wa fo il tato ma ia le tu fa le nganga pe yo nei ai fa tele ma fu mai fa manu fo ile tu i tu te fa wa ma fai vol ne ya solo to fe nga ia ile anga le o le tua ya to u malava fa fo le ase talo se upu o fa pena ona ia le tu pa o i lo fin ngalo ia i mangalo i tato umai le toto lea na whatawina i tato le toto tato li o Yesu ke wiso
e mangalo ai tātou. E mani a tele lava singo le yaso. Au ni ngalo ia o le tātou manai o le manawa o ngā ruenga i lon taimi masani. Whapea fo le tātou po kalame i la fiafiana nei o le o te le mali tala lei. Tāpina ina sunga le whawhianga inga ia Pastor Willie mai Perth i Australia. A o le tātou po kalame o le whaavai o a inga ia o le a malolo i la fiafiana nei. Ia ono nisi fo i o fuafuanga o lo whianga ia le tina ia naia ia i totono le ainga. Ia tātou taupuleola i le vai asfau pe au lia. Ia le tua. I le toi whaawawina o le tātou po kalame o le whaavai o ainga. Ia o tātou po kalame na nei yaso lo toi e whaamalulua tu foi ono le totono o le sunga i le tamawhai fe au. Sunga ia Pastor Phil ono o talimano le nei taimi ia i tātou i kalesia o le Word of New Life i Samoa. Ia o whapena o na tamu whai atuai. Tātou au nanga i taimi pe a whetau i taimi. Ia e kawa atu tātou ai mainu. Ia e ono le leftaui. Ia e le mwhai e fwoi o na kawa atu taimi. Ono o niso tātou po kalame. O po kalame le la so o tātou o ngā ruenga lau apostolo le whawawina lawa le sunga le whaife au. Sunga ia tia whau. Ia manga ia tuai fwoi tātou manai o manawa o ngā ruenga le yaso. Ia e ole ale aistatou po kalame o whaavai o ainga, ia ona o nisi fo i o fuafuanga. O lo whea ngai ma i lātou o lo whaafoifoina o tātou po kalame. Ia e mani a tele le aso. Ma ia tau ngei ma le sunga toina ia le atinu whaamanuia atu le tua. Atu toina. Peise si mefia sau noa. Ia ma whaiwina tātou po kalame se talo ma le ngā wharoalo. Ia tātou ta talo. Ia i o waile tua o lo mātou tamaa. Mai au na mātou whaalongo i lo whetara mai nei tūrao le aso tamā. Ia whaafitai mo la upu. O le upu mo i mātou uma. O le upu e whaamalo sia ere tino ke iso. Ia o le au whatuatua uma, le au ke usiano. Lau e ka le sia pa ia. Ia mese o le au pele. Ia i le nei tai au fau tamā. Whaafitai mo la upu, whaafitai mo la whaunga le talo. Se mea wale atoa, wha atoa e la uanganga pa ia mo li o ma wha malama. Ia ia ai o finangalo maloto o tangata e mese o lau e kalesia nei tu lao le aso. Ia alu atu malemana lau upu tama. Ia lavea ina ma ia maua sea nganga molo malo. Ia o sidi o ia mea. Ia o lo whamanu ia i lea i le tino. Te iso se upu se tala o le tau tamari. Ia whamangalo mai ma ua o au o ona. Ia ai ai o atu mea uma i lau fio. Tele ma mau lunga. Lovi inga. Ia e tu mau perfa tau waa ia i maa ua o au ona. Ia i lau suafa pa ia, lau suafa malu, suafa sisi ese, suafa mau alunga e lau tele loloto. Le suafa o lo o tumu i le alofa ma le alofa muti vale. Le suafa leo lo matuali i o Yesu ke viso. Ua mata talo ma wala au o tuwene. Amene, ma amene, ma amene. Ia, mai a tia nei. Le tino malo fulu fa persunga re ni fa tonu pasta Mike Pureta ia ma te fa to fa tu Samoa ia ili nei tu la so to fa soifo Samoa